Спитерану Тараркюне Керсе Республика Ордюнан Анал Акциялар Барихтра. МЧТ Юрахтерил Телригер Уйдютер Сабдатер Уленгиталлар. Он утенга Масхинага Джоус Лаборатория Нельджесельджа Хан Аналихинулаллар. Инфекционные ярылардан қайда қарыстанар тұхынан МЧТ Тухалақ сүбетін студенттер өйден жүлден істелілер. Эдер жаны ордуқ сүлігіне спитері сирақыштар. Ан дойдығы білеген 37 миллиондан тақса кейі ВИЧ инфекциялақ. Онтан сақасырынағы спиді МТР кейінге 2 түйінші тауғын кейі үші ока тұрар. Мантан ағара сүлбелерден тақсы бұд көгер күнлергер сылжар Эдер жан. Спид иммунный системаны аджатар. Кейі кочерытан сразу лёгын хэп. Спид дэсэ по воздуху передаётся. Итіне эмя хэрэньяк канады. Тон хамэ главны дурубия буллагаць кейха. Сэм бахарчыга да кейна таласпаккан дурубия нэ. Улэхэн зошка атардана ханады. Билэгэн эдэр жанныр. Кутталлаға дейін Этеханы Уаран Айгратар сүрігіне ғыры кияға қайдақ бағарар сыстыын сүйірден сөп. Олиын спиді сәретер кейін әмчеттері үрдік ортанал үйрақ күхаларығар акция ғыдан бағалақтартан бор басқа қанын алиын туталлар. Ол түмігін өр кәнеспәккен. Бары суаға 10 минутенен туға қанныға бұхарылар. Кровь берется классическим методом из пальца. Кровь капается на специальную тест-системку, капается буфер, и практически анализ уже сразу. МЧТ-тер бүніне Мархаға Кангаласқа идеяне қатас табаға жатай бөлектерігер сылжыбыттыра. Онны 300-тен тақса кейі анализ бербітеттен 12-ките бұғырам өлтіға ұз гипотетінен ғылжыбыта білді біт. Олиын әрдеттен көрдірінер бір-беркелтер ордуктен студенттар әтелілер. Амбастан анализ мұнтады дым түргім мәдік әтелілер бет. Учаттар қарыстының Онтон МЧТ-тер аналаксияны кин көрекка, онна чугастағы бөхелектерге әрі болбаққа, өссе орионларға ұйтар толкуйдақтар. Ол егер болуң итиенне әжіген күрдің ұра қотулыстарға тиен спид ырыны сәретер үлені тәрі яқтары. Екатерина Мосова, Александр Слепцов, Сақатривинеті, Чекускай.